ทางยมเธอสร้างได้ยมทางธรรมะเนี่ยสร้างหลังปนังไงเนี่ยเก็บปลาปลาร้านโจกาแต่ยมเมียนไอ้นอลทมอต่ะเกลียสตงไอ้สตงวิคาดไปจำนายเวนพองตึกไฟชัวแล้วเกลียปลาโกเต้ะติงโกเต้ยอเต้เนาะติงโกเต้เก็บไปโจโกยนเตอร์จูลไปดามร้อยจำโกบานโกตรงไหนแล้วก็ดาติงโกตามพรมกับใบโอเคติงนอกโกกับใบเตอร์ยูนอะไรเกี่ยวกับการโกยนไอ้เตาจูลเกี่ยขาดอะไรเรื่องจูลน้องฟองสังฟองบ่มตึกไทยมาคลายเวน้องฮอตเตียนสลบบ่มตึกบ่มม้อมเคยจะไปขาดไปขาดได้กี่เลนเธอตั้งกี่เลนสตงตั้งยงปลาแต่ปลาโรปลาโรนี่มันโดยสตงไอ้บานพอลแต่เชียงบันไตเราไปบ่มคลายเวคลายตึกคลายไอ้ตึ้งปลาโรบานเชียงเชียงไอ้ทูเตียนเราไปยังเลนมารอปลาโรตกมาสักโปรตาใหญ่ๆในบวชในเตียตอนนี้ตอนนี้ตรงมือติงตัวจอบโยมเรียบเมตในไพรเวนโยมตรอกเปียเรียงคงกุจอมวัดมาในกรามขจรเราไปขายสตุ้มสตุ้มพามขจรเราทุ่มสตุ้มทุ่มสตุ้มเพียเพียนี่คุยยังกระทมพลันตรายเลยเนี่ยนายนั่งโดนห้ามสู้แล้วโบออกซิเจนนี่เวลทบงง่ายนุ๊กปลายตะเกียงการผลิตไปดามพลาเต้เลยเนี่ยมึงจะมาทำมาจะทอดมือนะไปดามพลาเต้โก้กีบอตะดักตะอือเราไปมิดเพลียงมอเวียได้เตอร์ไปเจอเตอร์เจอเตอร์ตะจำนวนโจมอกุยเตอร์ได้ได้ได้ไอ้เต้เก๋ก็หาไปทำมันเล็กเต้อาตมาก็ผมดังได้หามันเล็กยังไม่ได้ทำเองมันเล็กมันเล็กยังไฟตะบอตะกองไปกอบกองเต้มันเล็กนั่งหามันเล็กเต้ไว้รอบกะโหลกได้ยังมันติดนอตัวตะบองเต้เนาะอะไรสับสับจ่อเราในทางนี้ดามเชิงดามเกดามตามธรรมะใดจำในใดใดสาเทระนาตาใดเวียตะตะเลโกโจตัวดอหอยโยมเนี่ยกอดดามดามเชิงตั้งเตะตรงใดกอดพลาฟองตั้งทมตัวทมตั้งการเปรย์มาก่อนนักปะจีจุนโยมอะไรนู้นมีกระดาษปะมวยดาบไปเชิญตอนนักปะจีดกรรมไปจีนังนาเก้จีมองจีมาโตมาไว้ให้จอลบัดตอนดาบบ้านมันไงพ่อมันนั่งกัดไอ้เดี๋ยวนัดกระดาษปะนั่งดอกเลยเนี่ยเลิกสละตอนมันไงพ่อนาเก้ตัวไว้ใบไว้อาจีอาจีอ๋อนู้นไรนู้นไรใดมาจึงอ๋อแล้วไปฉลองเปลี่ยนอุตส่าห์ดัดยืนปันนาปันใดผมธรรมานั่งนอนนั่งใบมามได้หนุ่มเกเธอคลองทมอ้อยดัดสะบอชนาจวบบอตัวเวดจวบซะประมาณดองถ่ายกินมัวหมายกินเธอคลองลอยเบื้องคางได้กินเชฟบอ้อยเนี่ยคางได้กินบอตัวจวบบัดตึงจวบตัวบ้านเธอคลองตึงฉน้ำกาปีปอนตะใบนั่งทะเลเวงตึงอัดจวบเวงบ้านคลองไทยเล่นจวบลอยเจ๊ได้พุ่มเก๋พุ่มทมาปัดยาลอยอัดลอยแต่วิ่งได้ตะใบมามเลยคลองอันนั้นไงฮะรู้เนื้อวอเก๋สมัยเนื้อประกันจำเฮมวอเก๋เลยอัดโจรวมสังคมบักลุ่นเลยวอเก๋กรุบกระซอบฮะรู้เนื้อแบบโกงง่ายหนึ่งป้อโยมเตะสเปียบล้อตาเวียนเมียนเปรย์เนี่ยทำไมจ้องตาดาเตะตาเปรย์ตาโลกบัวตาเนื้อเปรย์จังเตอร์เลนเปรย์ลงติดแต่คนปนิมไอ้ทีห่างเปรย์ลงจังโบว์เตอร์ไลน์เปรย์ลงแสดงกับพลาวหนึ่งโจหลังคิวไอ้ดามตักจะได้เราไปพลาวไปโจตัวเตี้ยนายทำนั้นบันเดอร์สโตรเกย์เป็นยังไงบ้างนี่พลาวเนี่ยเกมมันเอาไปยาวใช่
chọc dưỡng flow nó vô thị. Nó tạm ngay chứ, nó tạm camera mà bài tới nó. Nó chết thông nữa nó. Cái chỉ làm cho anh bị bây tầm mẹ mà cho mò vì hiệu xua. Vì hiệu xua tới cao tiết. Một khăn của bông một phần. Mà đó sẽ nó từ tì rùm khai bây về nhé. Là bê khang tham án nó kết cho mà này. Nó phô một tham án nó nhộm spin nữa. Tròn tên nữa. Nó nhộm gột môn ninh ấy. Nhộm nơi bà tê cái rai còn gột môn ninh nhộm. Nhộm khang tham án ngay lịch bạc đấy nè. Mà đàn bò nhôm, nhìn phơi. Nó viên sọ thơm à, nó vô ta đam thân áo, nó phùm nâng cái hai phùm đồn. Phần tạp ớt miệng đồn thì hãy đồn bàn không? Đàm đồn mà đàm nâng đồn. Nâng cái chòm này. Phùm thơm à, nó đồ đã đam thân áo, nó sợ thân áo. Thơm à, nơi có hóa lãng, lãng dân cực ở đàm thân áo. Cả nơi có hóa nó đã lãng cực ở đàm thân áo. Còn một bộ toán với anh gọi làm thế nào nữa. Mà thật lòng làm thế nào nhôm sau đây gọi cho anh làng. Gọi lại thật lẹ. Gọi khẳng dương nơi ta làng với gọi đã. Gọi thả để anh ta làng tức là tê và đá tầm lẹ. Còn dây dáng chặt gọi một chóng. Vẫn đang tê và đá và can dâu mền đó. Thật lẹ mà đông là thật mà. Cứ làm thế nào đông. Để xa là máy tha lấy như xong đây con đôi chất chất đôi xong đây. Và tê và đá con vô cá lên bên tên. Lẹ thơm mà đòn. Mà đang tham biến đá với đá con mình dây chòi con đi nè. Và đang thơm mắt nhôm ạ. Và bạ vô lạc nế nè. Xong đây rồi bỏ lẹ đặc nôm. Xong đây rồi bỏ. Vì lẹ bỏ chiên. Bây rồi bỏ xa xa đá. Rồi bỏ cửa cha. Rồi bỏ miến đá với đá. Và bạ vô lạc. Chăm lời chốt của plow mà ta bánh rừng. Mình đây nhôm dâu ta. Sở thamá cái mình hôn hái chứ nè. Nè nhôm là bỏ chăng cái hạ thà. Cái hạ thà ta nê tiến với ọt miến rồi nè. À ta nê tiến. Cà càng dâu bỏ kế với toa kê hôn hái. Sở bề dừng mình chất lùi cái đời. Bởi sân dì là bỏ nó kê hôn hái. Rồi tam dịch hạ bỏ đó đạch sở thì. Để xa ấy lùi chồng là bỏ kê ở dâu. Nè nhôm dâu bàn ta mình nà cái dâu. Coi chênh bị tức đó. Mình bàn cái đây plow nữa. Cho thân răng ba đó nhóm vênh vênh ta. Và đã được bồn đấy. Nên bình toàn cái thơ sơ bánh đây mà đông lắm. Cái thơ sơ bánh khai sơ tùm. Ô sát mà đông này. Thông thật lần sơ. Sao thằng ấy đã rộng xe đam đam chớ nhóm năng mệnh quật ấy. Tam tia tam ấy nó sẽ lạc chết. Cái đau ra ngọn. Hồi đây là tờ lê. Bởi thà quật mà đam đam chớ cái này lôi mà lộp tự đam bà lai mà cao đây chắc nè. Tà bà lai cũng đam đấy. Biên cái này nà lộ quật tự tình chứ chả đặc bà lai. So tà nẹ xài tức là vô ca nghĩa. Sợ nẹ xài lấy. Nên bởi thà miên nà mùi dông mà lộ tinh đã nói anh. Ót chạy đam. Này đá bay tam tia kê bán nà mùi cái đam nhắn tự bè hà lia ấy. Đang ta nẹ xa nẹ cỏng mấy cây cung ở chiếc liên tự tư ấy đã đam bán. Nẹ nơi bà tích cả gây. Khánh đầy xóa tối tối. Cái thư tân nơi đã đam bán gì bảo kì. Ai đây nẹ xa cô có đấy. Liên của miên tật của miên đôi chăng chăng. Nhưng mà cần mở tật nơi bọt trong bình. Bà bọt riêng của xa tính còn dọa đây mà chẩm riêng này đây nắng nè. Đã chi đã ấy tức đam bà lại bánh lộ bánh ấy. Bà chứ là xóa phê bà liên. Nên nà mưa bà đào mưa bà con.
là cừu tiền mà đại thả nhau dù mà thả quả mình cừu tiền vẫn còn thả tới bị mền ăn thả bị tạm quả được hàng lại tiết làm thao chơi nhom làm thao chơi nữa được hàng lại tiết làm thao chơi mình tên phum nó về ta về giờ lại tiết phum to tới khá phum cừ cả phum một mai khá phum đông nè ai vọt này vọt đông ta bớt cái hai tam mua phum này bờ tiết mua bớt cái hai vọt ở hòn ta ram prai tha ram bọc prai ở hòn lư mua nhom nam đắng chắc thua này nhom nhôm này bồ ca chứa nữa mình coi nhà pháo lo lưới mua bọn trong thợ bọn à thon ta là ăn bọn bè thon bằng miên tê đang làm bọn mấy tên là cái đại chúng trong luôn miên bè thon đấy tê cái nào nơi bây về đây được sọc thịt thâu còn nào ôi nhôm được cái bài này ta tật nắng chơi nhôm đại đấy nhỉ nó là các bà tật viên khăn nộ từ khăn trường spin tật bị đàm nói tật chúng luôn trâu cuội cuội bạn tiền lại trọc off mà đấy cuội bạn đấy còn nó về là khăn lơ tật nắng tới miền kê chạy tận nộp chạy tới tật tận tật chúng luôn lên trâu mà giang tật tội không còn lấy miền tật trâu từ tật mình phá đây xa về đấy nhôm tật nắng về nơi đây bạn đang nhôm bơ tập hiệp đầy mà à đầy bài nâng trò tham ái cái hai thằng rôn nè nè đầy trò nè về mấy phim mà đông sắt đầy ắt nè từ đâu thay na bán sải khỏi ôi trời đất này mưa sải nữa sải nâng sắt khát đấy tụm chi nè đẹp bụng nữa hai rôn nè nữa mở đà khâu tần đông bạn cả con đó về dân nơi mà đông nắng về nhưng mưa ta trắng nó đằng đây nắng râu tất pha mình bán ra để ăn bị phèn mà đông khắp tới bị lừa này bàn phao bàn ấy vốn này tất riêng sala tịnh cà bị muốn tất đôi tất đọc cổ chứ mà nơi chạm cố phát tất này ấy bên đây kênh cà rội phải không đây tất châu tất đà rồi tất mùi tất nó phát cái nông vào đây sọp ngày nó tất sọt phong tất ấy na bần sọt phong nơi tất cà rội tầm rong nôm rong ấy na ơi để có đạt màu bị mình đu ọt thoa này đặt cái này từ màu tới tìm phận fly đặt cái này ấy nhẹ lộ tật sọt đại đặt thắm nhóm tật mình lo sọt đặt thắm này bằng fly cái bè ghế cái thằng luôn này đuổi luôn á bà mình thật tật nâng thế này anh được tìm này cái có kim pole đấy mà đâu mà nhẹ là đầu tiên mình đu bị phạt đau mà rosi tôi chờ đặt chẳng à thấy có rosi tôi chờ đặt đấy tôi chờ đặt máu bị men bay từ nào bị bay ở từ cái này nó tìm phận tới mình nhưng bạn chỉ lùng dây sang khai khay tham mà phục lỗ nó vinh tới pro prachạ nơi hệ đại altapa cả na hệ đại altapa nơi miền hồng manu thua pi nâng ra sai phục lỗ ra sai manu lỗ này và nó mới manu lên miền hệ đại altapa tới cơ thể chọn chân này nhất đại niệm đo mình tới tìm pho tự bài máu tập bóng cơ thành bài ok tập về cái bài đại bài tự bài máu tới nè mình phải lại riêng luôn những vinh tới ở khnề nâng ấy phải tha hệ đại altapa chỉ thua ra sai lỗ vì thời máy đá miền nam cái bài kỳ mê giống ấy thật thật bằng thật thật trái bên cạnh đấy là lời nói công từ pa thật trái công bàn này sợ chi nữa chi mò bị hàng cao là bong dương hàng cao nó còn cái thời chi này chi quả đang đã tích cả đam tích tròn nhà cất mình đó cái tham bài chỗ ban ban cả đam tròn miền những ban viêm sợi cắt sợi cả đo lọt miền chứ nữa và nó về tròn cả đam cả đo lọt miền tới đây khỏi ở đây tìm phốt là vinh o cận toán mà người ta cái đại chi kỳ mì tới bị bàn lò nó khỏi đây khệ rồi tồn ta bị đám con miếng prachi nhưng prachi anh cố nó hỏi cái đó là phải cái đó cái đàm giờ tôi làm ồ vẫn khơi từ nào còn ở thời tại bán đi xí Obama với nhau mà cái đàm cái đó đấy Obama cua về tới bây giờ nó chao toàn kê bị dùng tịnh đã nằm plan tròn máy tròn xí ban á à tròn cái vị trí cái nó đang tròn ấy thì khác chọn ấy nhôm, à chọn cái vị trí cái nó chọn mùi một phê tiếng nó, gì hay bậc cạnh ngọn, đó là có lên miền cái có lên miền,
ពីដើមលើស្រុកថ្មហ្នឹងគ្រាន់តែមេឃភ្លៀងអញ្ចឹងនឹងយកទៅណាអស់ទេញោមរឿងកែបយំឡើងទៅហឹងហ្មងថ្មនៅកោះចេញទៅឆ្លោះកែបម្ដងមិនដឹងដើមមកដល់កដាលវាជិះឆ្ងល់អាខែហ្នឹងសោះណាគេបូមទឹកមេឃភ្លៀងទៅហើយហើយវាមិនដែលដឹងណាណាគេដាក់ម៉ាស៊ីនបូមទឹកចេះអង្គុយស្ដាប់ចេះឆ្ងល់តែគេបូមទឹកច្រើនមែនមេឃភ្លៀងទៅហើយនេះឡើងទៅហឹងពេញវាលអីស្ដាប់ស្ដាប់យូរទៅសំឡេងកែបទៅញោមចេញមកឡើងចង់បែកទៅជីកកែបយំកាលប្រហែលឆ្នាំមុនចាប់10ឆ្នាំមុនដល់ពេលឥឡូវកុំសង្ឃឹមនឹងតែណាអស់ទេមកវឹកគេចាំកូនទានោះដល់តែលេងហ្មងស្បែកតែកូនក្តាមកូនកែបកូនអីដាច់ពូចអស់ដល់ពេលថ្ងៃចាំអត់ចំណាញ់នោះគេរត់ទៅថៃអស់ទៅលែងមានណាចាំទាក៏បានកើតក្តាមកើតខ្ចងមកវិញខ្លះខ្ញុំចាស់ស្គាល់ភូមិព្រៃដើមថ្នឹងដែរអត់ផងខ្ញុំធ្លាប់ទៅលើឈ្មោះបើមិនដឹងនៅតែណាអាមិនសូវបានដើរទេអាត្មានោះបោះហើយទៅនៅពុនដុលសំធឿនកាលនៅខោខ្ញុំតែទៅណាទៅតំពេញមកស្រុកវិញមិនដែរទៅចូលឃុំបែបហ្នឹងហ៎ទៅចេញពុនដុលសំធឿនទៅសៀមរាបសៀមរាបទៅថៃថៃមកខេត្តកណ្ដាលវិញហើយមកដល់នេះវិញអត់ស្គាល់ផងភូមិបែបហ្នឹងញោមនៅនៅប្រទេសគេបានសំណោះចង់មកលេងស្រុកកំណើតរបស់ខ្លួនឃើញតែស្រែឃើញអីនឹងអង្គុយគិតអាតែនៅប្រទេសគេមិនទិញដឹងដែរថ្ងៃឡើងនឹកដល់ស្រុកមានតែនឹកអីទេមើលទៅផ្ទះថៃឃើញតែផ្ទះខ្មែរអង្គុយលើភ្នំមើលមកនឹកឃើញតែស្រែនៅបានយូរទេសារនឹកស្រុកហ្នឹងដែរប្រទេសគេមិនកក់ក្ដៅទេញោមនៅមិនក្ដៅមានអារម្មណ៍ថាដូចមិនមែនរបស់ខ្លួនអញ្ចឹងសម្បីគេគិតគូក៏នៅតែមានអារម្មណ៍ថាមែនរបស់អញវាអត់មានមោទនភាពអីផងទឹកនឹងវែងខ្ញុំឆ្ងាយហើយទៅដបងទៀតត្រូវការជីកទុកជីអីទៅនឹងតាមតាមមាត់នឹងពីដើមឡើយសបោដើមឈើខ្ញុំកាលណាស្មានៅក្មេងមិនដើមឈើនឹងវាកាប់អស់ទៅមានតែអ្នកកាប់ញោមយ៉ាយ៉ាណារ៉េនដឹងទៀតថ្មមិនដឹងញោមខ្ញុំនៅស្រុកគេដឹងច្បាស់រឿងនឹកស្រុកនឹកស្រុកថ្មលំនៅដែរតើរឿងអីមិនដឹងការធေါ်ពលត្រូវញោមមិនពិបាកអីមិនពិបាកយល់អីពលត្រូវរឿងទៅខ្លួនញោមនៅស្រុកគេមិនពិបាកចិត្តដែរនៅផ្ទះគេបានលុយច្រើនមិនក៏ដោយគុំសុបាយចិត្តដែរវាលែងតែជ្រុកតែញោមអ្នកទៅធ្វើការស្រុកគេហើយមិនចេះនឹកស្រុកមនុស្សរស់គិតតែពីសីដែរតែនឹករឿងសង្គមរឿងប្រទេសឯណាមានមនោចេតនាវាមិនចេះស្នោះអីទេឲ្យតែបានស៊ីដឹងតែធាត់រហូតបើសម្រាប់អ្នកគិតច្រើនអត់ទេតែនៅប្រទេសគេមិនសុបាយចិត្តទេនឹកតែស្រុកជាពិសេសអត់ទៅឲ្យឃើញប្រជាពលរដ្ឋរបស់ខ្លួនឯងទៅនៅក្នុងទីនោះឃើញតោកយ៉ាណាទៅដល់នោះឃើញលខេលខបាត់មេបាត់បាទៅនៅនោះអាយើងមិនណិតខ្លួនឯងទៅណិតគេវិញស្មាននៅថៃនោះវត្តនៅលើភ្នំចុះមកក្រោមមិនបាត់ឃើញញោមខ្មែរទៅធ្វើការសំណងទៅធ្វើការអីនៅថៃនៅជុំគ្នានោះអូយទាំងក្មេងទាំងចាស់ទាំងប្រុសស្រីដើរបិណ្ឌបាត់អាត្មាអត់និយាយខ្មែរទេស្មាននិយាយថៃប៉ុនគាត់មកដាក់បាត់ដាក់អីចឹងដាក់បាត់ឡើងចូលរាប់ខែអត់ដែលដឹងថាខ្មែរនិងថៃមិញចេះតែនឹកអណិតគាត់តោះថ្ងៃក្រោយគាត់យកលុយមកប្រគេនស្មានថាអត់យកលុយទេញោមបានដឹងថាអូលោកខ្មែរតាប៉ុន្តែមិនចេះតែកើតទុកណាញោមអ្នកទៅនៅនោះជួនកាលទៅសុបាយទៀតគេសុបាយគ្នាគេចាក់ធុងបាសរួមទៀតចៃម្យ៉ាងដែរនៅក្រោមផ្ទះតំបូលសង្កសីហ្នឹងរួមធុងបាសម្យ៉ាងមកគេអត់មានចេះគិតគូអីទឹកជ្រៅទេកូនជ្រៅតាញោមញោមចង់មកហែលលេងញោមជ្រៅនេះមែនតិចទេទឹកហ្នឹងកន្លះហើយកន្លះអាស័យខ្ញុំកន្លះដើមអាស័យនឹងទឹកនេះបើនៅអាក្បាលធ្រុកវាខាងនោះមិញហ្នឹងទឹកហ្នឹងពីចុងអាស័យដើមពិលធំធំនេះប៉ុនប៉ុនដើមថ្នោតនេះធ្លាក់ទៅតែចុងឃើញបាត់សូនហ្មងអាដើមធំធំធ្លាក់ចូលអស់ច្រើនដើមមែនតើស្ទើរតែអស់ក្នុងបាក់ដីចូលទៅជ្រៅមែនតើគេហៅកន្លែងជីម៉ៅពីគួចទៅពេលទឹកទលេចូលម្ដងម្ដងខួងដូចកងតេះអញ្ចឹងលឺសូងូងូងូងូឥឡូវទឹកលែងចូលហើយនៅប្រទេសគេมันអាចដើរចូលដីគេបានដូចស្រុកយើងទេទៀនអូញោមនៅក្រៅដែរតាមើលនៅព្រៃវែងញោមណាទេ
nơi đây vây sọc bia rèn nè sọc nhôm dân ẩn sọc thà má đây vây với mình khơi đây bóng khơi đã đam thằng nào bị cắt rồi đây về anh họ kia đó nè thằng nó luôn miền tây na cô ơi nè rồi nó được chụp chơi thằng nó luôn đấy nhôm chơi thằng nó sọc đây ở tầm biên giới chúng cất mới sạt chiều qua tận nơi nông tin nào rồi dùng tầm plan ở tầm kia đã bay giấy gì bánh tự ở tầm chè chè thoa to đã bàn nô đại ruột nơi miền cất pì sừng côm bọc luôn là miền nô chơi tận an chơi chụp bộ loạt bọc luôn những tận nông tin nào đấy ở tầm quạt miền lùi chai sẽ bịa hòm hàn tiếng một trong dây thằng luôn ai không ai biết chơi pì xa lầm mờ chơi pì xa kén phải gì coi là không ai còn thà nói đó bộ rộng nhỉ sau bây giờ thay đi khi nến à thà đa chụp từ nhồi kể mình dây khmer đi cái tay clone tay ai ai sman thái là về clone lên giấy ổ khmer không thay bay làm bay làm đang gì sai lại cái score là khmer bắt một tận nạp hiệu ở linh tới bữa bàn cái dây thả thay phong cho mơ kì thì tụi bài chất anh nhầm nó sman thay đấy đang gì sai đi khmer tận nơi thay đúng cái miền cả tây ca hàm rồi lục thái sau lục phô mê nhổm lục thái men cục khnết đi ปู่ทรมินประบอดสังเครียมชาวบางคณีไทยชาวบางวิภูมิสมัยบาดโปเรนองประชาโปเรนองกาแต่เนี่ยชนะดับตื้อวัยโจไทยใบกรองอายุทยาเนาะต่อไปยังวัยใบนอริสานเป็นกิ่งพ่องคือแกเอาปู่ตะเฮียนนั่งไอ้ปลอมเธอโลกตกรมจ้ำเนาะเปียจิโปภูมิตกรมจ้ำการฉันตกน้องดาวเสือกาไอ้ไทยเคยกระดบก็ทันโลกเนาะต่อไปใบกาดังทันโลกยังไทยสอบสอบโลกภูมิสอบต่อเลยหนุ่มเปียประบอดโตเนี่ยเนาะเอาแต่โลกพมีโจตะคองไทยเกมไซความตรอดที่ผมเช็ดดังปนาก็ได้เอาคลาโมพมีมันเลยไทยลังจิตครูลังจิตไอจุยบริเวณไทยลังเป็นตะเป็นใดเนี่ยเลยกระไปกระไปน้องอัดประกันไปลูกชั้นลงมาดูรอซะนึงอาจารย์ไอทอมเมียนนอนไอแกมหามันเด็ดในพวกเมืองไทยโลกบ้านจังหันชั้นไอไซเนี่ยเลยประเทศกลางได้อุปถัมภ์ลงเตียงเลยโลกมาบริเวณโลกไทยซะนึงสอบบ้านไอโลกบริเวณสู่สลับเลยน้องตอนไอซาสอบประวัตินักประกันต่อคนนี้ไอ้เกมไอ้ปลาไปโปพุ่มเมียเต้อาจจะโปปอชิมชุกอาธมาเครือได้ยังโยมเคยธมาไล่ไปโตปอนเนาะเกมไอ้ปลาเต้ให้ไอ้เก่ารมพเนยเนี่ยเรื่องเก่ารมพเนยแต่ซาเรื่องนั่งตามเปิ้ลตามวินเนยโยมโลกมันเตะเก่ารมพเนยเต้โลกโลกอันเตะเก่ารมพเนยเต้โยมเตะดังไหมแต่ซาปุ๊บไอ้เก่าตะปุกมอดเนี่ยปุกมอดเนี่ยหางเคราะห์มันหางเรือเนี่ยปุกมอดให้หนุ่มสอไอ้ซาบลัยเกสมาโซอาราเปตวานั่นคือปุกมอดให้หนุ่มสอปุกจังการมพเนยไอ้เก่าเต้ปั้นได้ตะเปลแต่ตรงเรื่องนั้นทำไมยังการยกศาสนาปีไทยมาต่อได้ได้สายยังได้ก็เก่ารวมภายในได้ตัวจิตโลกได้มันเก่ารวมภายในนั่นตัวจิตเข้าถึงยังไงนานามันเก่ารวมภายในจะทาปุบปลอมบัวตกรวมจามดาวรวมยุบเนี่ยไปตัวใหญ่ไว้เนี่ยอัดดังเรื่องไปตามปัจจุบันดิเรื่องตกรวมจามนั่นเรื่องวินัยต่างต่อไปยังอาธมาตอนนั้นอะไรเก๋ที่เบียนกะเทกาหามจ้ะมันเอาตกรวมจามตกไอนามันเอาติจิโปพุ่มเมียดาอาธมาไม่ควอลด์เจนจิกร้ายปราจิโปพุ่มเมียบด้วยในขนมวัดปราดุยเก๋เจนจิกร้ายดังทะโยมไทยก่อนโจจัดได้เปียจิโปพุ่มเมียนะตกรวมจามพ้องเปียจิโปพุ่มเมียพ้องโยมว่าติดตามลานติดตามเบนลานติดไลนาไลนาที่ท่าดุยขมายจ้ะนะได้คนมลมอปีนาไอประเกณฑ์ตักชันประเกณฑ์ไออัดติทายอัดมอดติมาตึงคุยเบนลานจะมวยจำลานเนี่ยน้องหมดมัดไปหมดไอ้คนนี้มันก็โน่โยมน้าก็มันใจรอโยมน้าก็มันใจรอมาเจอหนักสาวยังจัดหางบ้านเปียจะโปไทยมาไอ้ตัวเนี่ยแต่เมื่อเราจองดื้อแกเปียจะโปพุ่มเมียมันใจรอสั่งมาสอบจนเจ็ดนักประกันไปเราไปประกันนั้นเกินไปในวัดเปียจะโปไทยจังมือกระด้างเปียจะโปพุ่มเมียโยมมือไปเราไปยังก็มีใจรอที่ตักชันก็มีไอ้ก็มีอ่ะสอมาเยอะอดกันลุยตัวบ้านกาติงโดผมอดดาบไปอดบายแต่หน่อยมามโจจะสักการปัญญาขลุ่นทายจีจุนเจียดเกินพลเจียดบอกขลุ่นจะเตยรุ่ยไหนมันเอียนขมาดิสก๊อตไปเยอะเท่าเทียบยังจองตัวเธอไม่ขลุ่นยังถลายเนาะกินเลยแต่สกอลทายเยอะขมาดแต่ไหนเนาะกินเบอร์ปัสสาวะกินดังอ่ะตอนเนี้ยคลอเตยโยมเอ้ยตอนนั้นไทยนั่งไปลำไปลำนั่งไปเจ้าคาไปเจ้าไอนาแกได้ไปในคานาเอ้ยนั่งไอ้เลยยายมีขมาไอ้ซะ
นั่งแต่ไปในค่ายนาได้ติเตอร์นามอนาจะเตอร์บัดดีติเองติตัวสดติหยาบหยาบไปหยาบพลัดจีดเองเลยไปหยาบแต่เรื่องคลายแต่เราโอเคเนาะหมายจะไปหยาบคลายได้ยงโดยสาบัดบุตรนาเพียบในการเชียร์กราวก็มาทากีบีบีนกรรมกีบสังกัดได้บัญชีต่อสู้แต่บริษัทในกีบดาวอีเนอร์สบสบสบายเธอโดยไทยไปหยาบเล่โดยเซรันยงบัดโซนเลยพวกหมายเยอะเออគេថាមនុស្សសបោការឃ្លានតែឃ្លានខ្លាំងហើយបញ្ញាប្រែពណ៌ហើយគេឲ្យសុកស្រួលគេឲ្យសិតឲ្យអីហ្នឹងវាប្រែពណ៌បាត់ប៉ុន្តែថាគេគៀបសង្កត់ពេលទៅជាតស៊ូប្រឆាំងទៅវានៅអត្តសញ្ញាណរបស់ខ្លួនតែពេលថៃគេឆ្លៀសតាគេនេះខ្មែរគេឧបត្ថម្ភខ្មែរអីខ្មែរទៅគេរាប់ថាជាជនជាតិគេគេមិនដែរហៅថាខ្មែរទេនៅខ្មែរសរិនណាគេដឹងថាថៃថៃថៃរួមគ្នាដល់ពេលហ្នឹងបាត់អស់លេងទៅណាតែសួរតែសរិនណាចង់ខ្លាចជាខ្មែរខ្ញុំនិយាយតែខ្មែរមែនប៉ុន្មានខ្មែរណាខ្ញុំថៃតាគាត់ខ្ញុំចេះខ្មែរបើនៅកម្ពុជាក្រោមអត់ទេខ្មែរខ្មែរគ្រប់គ្នាលោតែគេឲ្យសុកឲ្យស្រួលដែរបាត់អត្តសញ្ញាណបាត់ហើយបញ្ញាប្រែពណ៌ឲ្យខ្មែរយើងស្អាតអត់ខ្ញុំស្រូវនេះកូនថាអស់អង្កែបតែកូនណាលើដែរស្អាក្អាត់ហ្នឹងកូនកែបតូចតូចហ្នឹងទៅមានឡើងវិញទេពីមុនអស់ហើយរកតែអង្កែបធំបានស្រុកថ្មមុនការមេឃភ្លៀងដើរទៅណាក៏ទាត់ដែរអង្កែបទាត់ជើងត្រីឡើងមុខទេហ្នឹងមិនយូរណាទេខ្ញុំប្រហែលជា10ឆ្នាំមុនឯងការថ្មនៅក្មេងហ្នឹងខ្ញុំថាឡើយនិយាយសម័យដូនតានិយាយពី10ឆ្នាំមុនអាថ្មចាប់ត្រីទៅមុខទេហ្នឹងចាប់កែបចាប់អីខ្វះអីទៅច្រូតស្រូវហ្នឹងអង្កែបមករុនកែប2កែប3ហ៎កែបលោតចូលក្រោមផ្ទះតាមក្រោលគោក៏មានដែរឥឡូវមិនតដាររកហាយភ្នែកអត់បានអីស្លាក់កូនក្អាត់សូនកូនកែបទៅរៀងសបោជាងមុនតិចដែរដោយសារគេលេងចាំទៀតទៅដុំចាក់បោះប្រហែលផ្សារអាត្មា10ហើយខ្ញុំបោះ2007ជាង2007លើបន្តិចមកគិតភាសាទៅ10កូនណានឹកស្រុកណារីគុណកូនណាពុំមែនដូចសัตว์ជ្រូកទេអាត្មាមានថាញោមណាញោមញោមទៅរុកគេអីថាតែអ្នកដែរចង់តាភាសាមិនកំណត់ខេតដែនភាសានិយាយចឹងភាសាអត់កំណត់ខេតដែនញោមមិនយកដាក់ខ្លួនណានាដែរមានខ្លួនដាក់ចុះតែអត់មានខ្លួនមិនដាក់ទេបើញោមចូលសញ្ជាតិគេតែម្ដងមិនដឹងថាម៉េចទេណាវាមិនមានជាប់ប្រយោជន៍នៅក្នុងសង្គមផែនដីខ្មែរអានឹងវាសំបីថាបាត់ផ្លេចជាតិផ្លេចអីទៅមិនអីទេគាត់ថាអ្នកខ្លះគាត់ត្រឹមទៅធ្វើការងារកម្មករកម្មអីគេហ្នឹងហ្នឹងស្អីគាត់ប៉ាសពតខ្មែរអីខ្មែរសញ្ជាតិខ្មែរហ្នឹងគេដល់តែថ្ងៃគេដេញចេញមកវិញហ្នឹងចង់ទៅប្រាប់តាគេហ្នឹងខ្លួនឯងថៃប្រាប់គេហ្នឹងស្អីគាត់ទៅដល់អាមេរិកទៅដល់អូស្ត្រាលីទៅក៏លោមានមោទនភាពបន្តិចប្រទេសគេពួកអឺរ៉ុបណាថ្លៃធ្នូណាទៅត្រឹមតែថៃត្រឹមតែវៀតណាមចង់ផ្លេចខ្មែរបាត់ចុះគេឆ្នៃគ្រប់យ៉ាងខ្ញុំហ្នឹងរបស់របរគេអាមាឃើញផ្លែថ្នោតខ្មែរធ្លាក់ចោលគុំអាផ្លែថ្នោតហ្នឹងខ្ញុំគេរើសផ្លែថ្នោតគេយកគ្រាប់វាយកគ្រាប់វាអាសាច់ខាងក្នុងផ្លែថ្នោតទុំយកសាច់ខាងក្នុងហ្នឹងឯងគេធ្វើទៅជួយអាជួយកញ្ចប់គេហ្នឹងមកកញ្ចប់100អាស្មាធ្លាប់ទិញមុនគេយកទៅធ្វើជួយលក់ទៀតខ្មែរយើងផ្លែថ្នោតជុះចោលគោក្ដីពីដើមឡើយសំណាងដែរខ្ញុំដូនតាចេះនឹកឃើញយ៉ាងម៉េចគាត់ដាំថ្នោតតាមស្រែដល់ពេលឥឡូវនេះគេថាមិនដាំថ្នោតឯណាតាមតងយគេថាកូនហើយកំណាប់គាត់បើដាំថ្នោតក៏ដាំតាមស្រែផ្លែថ្នោតវាធ្លាក់មកធាងថ្នោតវាធ្លាក់មកទៅវាចំស្រែស្រូវទៅវាសង្កត់រំទៅមើលខូចអស់មកថាតងយចិត្តថាតងយវាមិនទៅខាត់ប្រមាណខ្ញុំរឿងដាំថ្នោតនេះខ្ញុំគិតមើលខ្ញុំសាក់វិភាកលេងតិចមើលថ្នោតញីមួយនេះមានផ្លែហើយវាធ្លាក់រាល់ថ្ងៃឬយ៉ាងម៉េចហើយផ្លែគ្រប់តរដូវផ្លែថ្នោតធ្លាក់ទៅចំសន្ទុងបានខ្ញុំចាំមកផ្លែហើយជី2ដើមហើយស្រូវវាមិនដួលហើយងាប់តែម្ដងណាវាងើបវិញបើធាងថ្នោតយូរធ្លាក់ម្ដងហើយយើងអ្នកស្រែមិនទៅដេកផ្ទះណាមិនមកស្រែប៉ណ្ណអ្វីដែលត្រូវបានមកដោយសារថ្នោតនោះខ្ញុំផ្លែណាបើយើងចេះច្នៃទឹកថ្នោតធាងថ្នោតធ្វើអីគោក្ដីស្លឹកថ្នោត
tao nào ố mà sọ mà cột mông hỏi bạn bớt phiền bớt ấy tiết cà phê ấy dâng dâng cà phê cho là cà phê ấy phong ai dâng từ phía ấy nà đây chua cô ta ngồi cái thà nó chua cô tới nàng quạt bị chua sai ý ta khát ấy phải mát ta ngồi vậy viên mình tới tới can chọc tới cầm tới tới chua cô ấy tao bọc làm thế nào nó chết tẩm miền ta ngồi mà sao đạp qua ta ngồi được chiếc cầu đó đấy cầm nạp còn bởi cần phải đường Paul chấm nhanh như Paul khá nữa cả năm năm tháo ban chơi lớn chứ không ôi ban năm tháo chơi lớn lo ban nát thế mà vừa sai thế mà bên năm tháo còn trung bình bật មានប្រភពទឹកអាចធានាដំណាំស្រូវខែរដូវប្រាំងនិងបន្លែបង្ការបានទៀតបងចៅចូលស្រុកច្រើនពេកខ្មែរអត់អីស៊ីស្រុកខ្មែរខ្ញុំបើសិនជាយើងកាន់ការល្អមិនបាច់ធ្វើអីទេរសារតែធម្មជាតិទុំដល់កន្លែងទេសចរស្រែហ្នឹងហ្មងឲ្យពួកបរទេសមើលស្រែប្រហែលធ្វើភ្លឺស្អាតចាក់ខ្នល់ចាក់អីចឹងដាំដាំថ្នោតបរទេសវាដែរឃើញដាំថ្នោតវាអត់ហ្នឹងពិភពលោកអត់ដាំឈើហើយមកមើលដាំថ្នោតខ្មែរយកលុយទៅណាមអស់ខ្មែរមិនធ្វើអីប៉ណ្ណោះតែក្បាលល្ងងខ្មែរយើងនិយាយស្ដាប់ទៀតថ្ងៃថ្ងៃជេរគ្នាទៅរឿងប៉ាក់ហ្នឹងមួយចូលមួយហ្នឹងអានឹងធ្វើម៉េចទៅខ្ញុំគ្មានសមត្ថភាពប៉ាក់ទេភានទេទៅនិយាយគាត់យល់បានទេគាត់ស្អប់បាត់ទៅហើយធ្វើម៉េចឯកូននិយាយរឿងបោះឲ្យញឹកផងនិយាយរឿងបោះបោះអីខ្ញុំនិយាយរឿងបោះអត់យល់ពាក្យខ្ញុំនិយាយខ្ញុំនិយាយរឿងបោះអីវិញបោះឆ្នោតនេះខ្ញុំអ្នកនៅស្រុកដូចគ្នាមើលស្រែមិនស្អីទេបើអ្នកនៅប្រទេសក្រៅគាត់ខាងឃើញស្រែគាត់យល់ខ្ញុំស្រែបងរស់នឹងសង្ឃឹមនេះខ្ញុំធ្វើលេងសើបានឥឡូវគេលេងរវល់លេងខ្វល់ខ្វាយនឹងវាពិបាកចិញ្ចឹមជីវិតពេកព្រោះឲ្យតែបានទៅបានប៉ុន្មានយកបណ្ដោះមើលស្មាដើរទៅខាងនោះទេមើលតែមើលទឹកនោះថ្ងៃលិចបាត់ហើយបើសិននៅថ្ងៃរះស្អាតនេះមកមកល្ងាចបាត់ហើយប៉ិននៅមើលឃើញច្បាស់តើនៅកន្លែងដើមឈើនោះខ្ញុំដើមឈើត្រុំកន្លែងហ្នឹងជ្រៅដែរតែហ្នឹងនិយាយមានអ្នកគាត់តូចចិត្តគាត់មកចងកតែហ្នឹងឯងគាត់ស្លាប់តែឯងចងកដើមនោះភូមិអាត្មានៅកណ្ដាលវត្តហ្នឹងវត្តនៅកណ្ដាលមែនភូមិឯងភូមិស្ថាននៅខាងនោះឆ្លងទឹកមកវត្តពីដើមជីសាឡាងឥឡូវធ្វើស្ពាននេះក៏ចំតើនោះគេហៅត្រីភូមិនោះភូមិស្កៅកលុំជាងគេភូមិហ្នឹងតើតាអាចក្បីខ្នល់គ្មានណាលើកទេឲ្យភូមិនោះអាត្មានិយមណាតើភូមិនោះពីដើមឡើយហ្នឹងសិតតភក់មុខផ្ទះហ្នឹងចំទាផងក្បីផងជួអាចមុខផ្ទះហ្នឹងតើអាចក្បីមិនលើកផងគាត់ទៅពីរឿងប្រម៉ូរឿងខ្លួនហ្មងហើយខ្ញុំសបោរឿងឧបទ្រពចង្រៃហ្នឹងតាមធម៌គេថាមនុស្សកលុងទៅនៅក្នុងទីណាអមនុស្សទៅនៅក្នុងដែរសបោកើតរោគទៀតរឿងរ៉ាវស្អីអាស្រូវវាយគ្នាកាប់ចាក់គ្នាអាប្លន់ខ្ញុំអាត្មាមិនដែរទេខ្ញុំដឹងពីអាត្មាកើតមកបន្តឥឡូវមិនដែរឃើញថាមានចៅណាមួយប្លន់ដងទេមិនដែរមានហ្មងចម្លែកហ្នឹងរឿងចៅរឿងឃាតកម្មរឿងមិនលោភគ្នាអីហ្នឹងអត់មានទេចៅលួយកបីលួយកោក៏មិនដែរដឹង
ខ្លះថាមានបីផងប៉ុនភូមិនោះនោះចោលលួចផងអីផងវាយគ្នាលែងលះគ្នាអូដឹងស្អីទេដេសាកន្លងពេកហ្នឹងឯងបាក់ប្រកាន់តាមខ្នល់គិតតែរឿងប្រមូលចូលមកមុខផ្ទះខ្លួនឯងអាចស្អាតបានមកតាមខ្នល់វិញដូចចុះនរុចជីកកងណានាការរូកាពេឯងងាប់នឹងភូមិនោះមកអាលាក់ដល់ពេលតបោរឿងឧបទ្រពចង្រៃលេសារឿងកលុងមេឃភ្លៀងវិញផ្ទះបាញ់ក៏ច្រើនដែរនោះភូមិនោះផ្ទះបាញ់ច្រើនណាងាប់អស់ប្រមាណអ្នកទៅតិចតិចផ្ទះបាញ់តិចតិចផ្ទះបាញ់កលុងពេកអាហ្នឹងវាទៅតាមច្បាប់ធម្មជាតិថាមកវាយើងមាននាំរោគយើងធ្វើកលុងទៅនាំរោគដល់ពេលយើងអាពពុកកលុងពួកពួកអាមនុស្សដែលវាកលុងកលុងវាទៅនៅក្នុងដល់ពេលពួកនោះវាទៅនៅក្នុងវាចង្រៃដូចក្រុងវេសាល័យអញ្ចឹងនៅសម័យព្រះអង្គក្រុងវេសាល័យហ្នឹងពីកាតូរភកអត់មានបាយស៊ីដល់ពេលហ្នឹងមនុស្សងាប់ច្រើនដល់ពេលមនុស្សងាប់ច្រើនទៅសត្វក៏ងាប់ផងអីផងទៅមកយកសាក់សពចេញសាក់សពច្រើនពេកស្អុយទៅអាមនុស្សទៅនៅក្នុងឯងរហូតដល់ក្រុងមនុស្សនៅលេខបានបងកាត់ឧបទ្រពចង្រៃលើសាក់មនុស្សពីដើមឡើយអត់បាយអត់បាយទៅងាប់ដល់ពេលអត់បាយងាប់ទៅកើតឧបទ្រពមួយទៅគឺឧបទ្រពមកវិញអាមនុស្សកន្លែងណាដែលកលុងពេកអញ្ចឹងដឹងបានប្រទេសផ្សេងផ្សេងវាអត់មានខ្មោចអត់មានអាមនុស្សតែពួកអឺរ៉ុបអីស្អាតណាដល់ពេលមានតែខ្មោចមានតែខ្មែរមានអីនោះឡាវថៃវានៅតែមានខ្មោចនៅតែមានអ្នកមនុស្សវាតំបោវាសាយើងវាកលុងប្រទេសគេស្អាតភ្លឹងភ្លឹងអាមនុស្សទៅនៅណាពួកកលុងកលុងនៅមិនកើតឃើញហើយនឹកស្រុកណាលោកបងញោមនៅណាញោមជូសុខេមនៃប្រសិទ្ធហើយខ្ញុំនៅក្រៅប្រទេសច្រើនអ្នកមកទៅត្រូវខ្ញុំនៅស្រុកអាត្មាធ្លាប់នៅស្រុកនេះនៅស្រុកគេស្រួលផងនៅឃើញច្បាស់ដែរតើតាណាយល់ថាខ្មែរបាក់ភ្នត់ជំនឿមិនទម្លាក់ទឹកធិចោលសិនអូខ្ញុំនៅឯនាយនៅស្រុកគេហ្នឹងហើយនៅស្រុកគេវិញមកបានប៉ុណ្ណឹងគេធ្វើគេឆ្នៃធ្វើកន្លែងទេសចរបាទខ្ញុំនៅពួកអរំបានប៉ុណ្ណឹងគេឆ្នៃទៅកន្លែងទេសចរបាទនេះយើងវិញធ្វើអីប៉ុណ្ណឹងអត់ផងតែគេមានទឹកមានស្រែមានអីទេសភាពយ៉ាងផងកន្លែងទេសចរគេបាត់ថ្មីយើងបាច់ឲ្យទៅអីទេប្រទេសស្រួលទុកតែស្រែនៅម្ដុំកុំទៅធ្វើអីកុំរវល់ទុកធម្មជាតិនោះក៏បានដែរខ្វាយអ្នកដើមមើលមើលទៅស្រុកស្រែឯងចូលដីអញតែមើលតាមស្រែទៅយកលុយណាកន្លែងទេសចរខ្វះតែខ្ញុំជន់ចិត្តមើលស្រែខ្មែរណាខ្មែរមានអវ័យវ័យគ្រប់យ៉ាងកណ្ណាឆ្ងល់ណាស់ហេតុអីខ្មែរនៅតែក្រមកពីទឹកធិខ្ញុំខ្មែរយើងវាដូរទឹកធិយើងវាល្ងងខ្ញុំការកសាងប្រទេសមួយពីតបជាពលរដ្ឋនៅក្នុងនោះចូលរួមម៉ែយើងចេះតែយល់ថាមានមេអ្នកដឹកនាំមេអ្នកដឹកនាំក្នុងទីនេះគឺមានអ្នកសាងឲ្យស្រេចយើងដឹងដេកកងពាក់ខ្លាធ្វើអីមិនស្រួលយើងជេរបន្តិចទៅសុំបន្តិចទៅបានបណ្ដោយដល់ពេលយើងដេកគ្រប់តែគ្នាវាអត់កត់សង្គមរបស់ខ្លួននោះមានមេមានម្ចាស់ទៅហើយដល់ពេលយើងគេធ្វើអីទៅគេមានតែគេគ្នាតែគេទៅអាក្រៅពីនោះក៏ហាមទៅអាហ្នឹងប៉ុណ្ណឹងឯងនិយាយខ្លីថាយើងល្ងងឯងបើយើងព្យាយាមស្ដាប់ការបញ្យល់របស់គេហើយចូលរួមរបស់គ្នាបែបមិនអញ្ចឹងទេបដូរបានមិនផ្លែតគាត់តែនិយាយនៅតែនិយាយនេះនិយាយទៅថាទៅអញ្ចឹងគាត់មិនទៅជឿយើងអីគាត់នៅសង្ឃឹមផ្លូវគាត់ឯណានោះដេកផ្ទះទៅឈ្នះឯងណារបស់គាត់មកនិយាយអញ្ចឹងថាឲ្យគាត់ហ្នឹងអើយយ៉ាប់នេះស្មៅខ្ញុំដោពណ៌បាត់ហើយឃើញហើយនឹកស្រុកកិរិយាសង្គ្រោះញាតជាមង្គលដ៏ឧត្តមមានន័យដូចម៉េចគុណអមេរៀនបបសាមពុទ្ធព្រះអង្គនិយាយក្នុងមង្គលសូត្រណាការសង្គ្រោះញាតការសង្គ្រោះខ្ញុំត្រូវដឹងការសង្គ្រោះណាក៏ដោយតែសង្គ្រោះដោយធម៌ពីរទី1ហាមីសបាយទឹកនំចំណីខ្ញុំការឲ្យបាយទឹកនំចំណីណាចាំមេដាបេដាហើយយើងនិយាយថាញៀនមេដាបេដាណាប្រពន្ធខ្លួនឯងកូនខ្លួនឯងពូមីងបងប្អូនអានេះគេថាសង្គ្រោះទី1បើណាសង្គ្រោះតែ1នេះអត់សមទេព្រោះមនុស្សច
tì tạ bài hay ở vô thom trâu tiệt nhưng cơ tì pì bẩn vô nhung bẩn vô nông tì nên mình được thoa ai tê nhung cũng vô là thoa a nó không cùng pì thoa a nó cứ ấy sâu đấy sẽ đập ấy chăng chành màu pì na mẹ tê con là đập không trâu nữa này chui bẩn vô con chui bẩn vô và pon bọc luôn bị đa bọc luôn nữa phải bọc cọt cả muốn mình bọc cọt thà cọt chỉ mình nuôi miền côn thoi nè bằng riêng cọt ở trên nát kê ở miền ca là bong ở trên phải cha ra ná và năng hai tháng thằng cua đời thoa đập bị khâu thả đi khâu hoi nè phải nè trai ở bên vô lệ năng hai thằng cua đời thoa đại và sang potha chi mang cốt nhóm mang cốt trong thả mấy mang cốt trong thả mình nuôi đại thằng cua kê đời thoa bẹp nóng chỉ mình nuôi miền chặt bon nên vì chi mang cốt thì mùi về để bon cả làng phải chặt bon nó mọc nó bị bại chỉ sọc ai à, chặt bon cả làng chỉ chặt ló chỉ chặt mang cốt vì bà đã bỏ bón coi chỉ mảng cổ nó thì mùi nữa bên này đại cua xa thôi ca thằng cua đo khné nó vì miền bắc đệ tiền từ mình nhầm ông rồi đấy dương thằng cua quất quất còn thằng cua dương này vì tiền cái này thon này bây giờ sao hoàn tao anh quất quất còn sao hoàn tao anh dương này dương chê sao đây quất quất cái chê sao đây dương thằng dương chê đam quất quất còn gì đam dương dương mình là vô quất quất mình là vô dương đâu bên nó không cua xa mối đây về miền tả rục hiệp thay chỉ cua xa bàn tay vì miền thọ chỉ sầm phong đồng hiệp nó khné ta bị cả đây sọc bên này nhung đây sọc phải cái miền tây ở là vô bị khné à na rú rú từ à na sao thế ngọt từ người đấy là bây đây sọc phải chất ở miền tây ở cả cái đảo mai cái đôi tơ mai miền ơi cái đôi tơ ơi miền bắc bốn cái đôi tơ ở đây cái đôi tơ chứ là bây giờ ở chi mang cô thế này dây khay thà ca sừng cua khné đang đau chất sừng cua nó chỉ chất bẩn chỉ mang cô mùi về để giờ sừng cua khné hai ba nơi phò lo miền phía bắc xa một cây cá chạy đầm lầy đỏ khné cả khoa phái bị khné đó là phép có cái đau phải chết từng ngón chim mang cô thôi thì thua đó bông có hoa tầm đạp lố mình từ miền cua xa thì nóng chim mang cô nhau dây khay khay chứ và là sọp ngay mang cô nơi từ chim môi lố thợ bòn vót mang mang cô kê đường han sâu thoa mẫn co mình nình mùn ấy đạp phòng mấy tiếng đạp bàn phòng cuối sẽ đại ẩn miến đầm nam ở vây sau nơi ta mà đòi một tật chào đây để tế phòng thma cái nẹ miền nhớ mày đang ở tên không ấy người ta đam tay cái miền pê mơ cây la chỗ mòn này nào cái nó dây dây gọi lại chọn đường phê nó toàn chọn đây đường thái nữa ngày nào mà chọn có vì chanh rõ chốt lộ vì chanh rõ đường chứ chọn mỗi chọn mùi chọn mỗi chọn mùi mơ mơ tỏa chắc ngọn đã về cha đã về nhọn vô thọ nó miền sa mạc thị chất ấy nó khôn mưa ta rưỡng ở bàn sấy cái đau cái hò cái hài tới cái tệ niệm mật mình lo thẹn bài tiết nơi ruộng nâu không phải dọi tiết còn ấy còn nát ở biên pê đam bà lại nó mẹ đồ cha cha bị đám nhung một xá chuyện pê chuyện đây nó đang đám và giờ là lên đi chơi ngôn phó chơi tiền bộ và châu không biết được anh mình là gì nhạc lát tốt luôn chơi mềm bao lệch đằng cầu tôi luôn có mình rửa đạc luôn tê còn tay bên chạy lên tê đi quần bóng chơi bộ sài bị lòng dục hiệp đài này gì tha bà sóng à bà sóng chơi bồ đề sát đôi ai bồn lòng dục tệ mà lòng dục hiệp mày tụi bực căn lâu vậy à na chế ai bon rồi mày chế nó mày kê cái đại nữa nhôm bị bắn bon bị lâu rồi về nhôm chế lâu chế nhôm nhôm ná cái đại lâu chế hay bắn bon nhôm chế hay bon tiền chế tẩm miền lúc chế tẩm dây đưa nhôm đấy trong dây thằng lâu cũng nè mình nghi lục mọn mùi nhôm ấy cả để tha sau đây nhôm cùng tha lo dây bị lò xong bây tầm là chế nó gọi bon được nhôm đấy chặt tục thằng cua bây hói này tiền này giống nào nhận đăng khôn này nhá đối thằng nhôm anh tới khăn bài cho phom hai và chay thôi lột thà sau đây nó đối thằng bị trâu ngoài dương nhẹ luôn bản tích mà quên những ở bòn hai nè ấy có cái bùi đòi giang luôn lột chết là thà nhóm tôi là vô lấy lòng tập hiệp lộng về bòn luôn lột chỉ lan cho nên quên dây tua sạp cho nên quên đừng quên nhau công tập bạc lột tham bạc can họ thật là nói nhé bạc bị đọt phong ấy phong chê mua nhôm nó giờ bị đọt phải đắt chê kì ấy bà tham à vẫn chê to luôn người ta chê bị đọt đấy giờ bị đọt thì chê cái khôi thò bây giờ từ ca chê cái chê luôn ai đó bị chê cô cả đấy mà từ bạc bị đọt từ cọt kì chứ khôi phun để cáo này bên nào dân dây còn bị đọt dân dây tam thò bây giờ tôi chỉ khăng panna cả đây
dừng vô thua bây giờ chúng môi luôn này nhóm khối ổ bạn bón bon dây nhóm nhóm đại bạn bón này tất cả nào bạn bón miền cái đầy sọc mày này bón chỉ chung này sẽ đầy sọc về khác đông dây nhóm bón chỉ chung này sẽ đầy sọc hãy về đây lộ chê nhóm này rồi thảo bón này nhóm miền bán đầy sọc miền bán tê miền cái đầy cái hai bạn bón về na lòng tập hiệp lộ chê tha tới an lộ lộ bày miền bò để sát chê lộng dây đâu thì thập bị ai như cái chạm vào rộm chê lộng dây nhóm dây có bán này lấy khóa lên khóa lên trời ai đấy nè riêng ban chân năng thuê cá ban lui chân phụ quan sơ chui thành cùng mà bị quan là ngon nhom thì mui là ngon ban chui thành cùng quan mưa bành hạ chân nhá quan thắt rộng bị sưu là hao là ngon nữa vì mượn chơi điệp và sau này quan chơi bị cha na với anh ngay đấy ê mày này mày này tỏ tới vinh đi hả nè vinh đi thằng anh như ngay ban quan mưa vô là ngon thì bây giờ tham này nhom toàn hai chân bệnh cần tập bị khuôn bệnh và bốn anh miền hao miền lui chai là anh miền con anh miền à cả người anh cục còn hao tăng mòm hao mình vô lấy tiết anh rùa phần đằng người ta khi anh tham ăn thì dùng môi tiết nó bị chọn lô cái thoa anh cho từ thơ ca chăng chăng tới cái tệ đi rồi khôi một khôi mọt tới mấy cá cái chê đây nó một ai kê mới bán mà giang tới tí bốn vì mình xóm bơ cỡ luôn anh ạ cỡ đây nó lấy mộ đây nó cả chui thằng cống miên chui đâu phải lo rồi bây giờ vẻ cỡ đây nó kê nành kê đây tới rập ổ kê đây tới thì chui lại bán thì chuối đôi bò cả luôn ai nhỉ cà co sang cũng bị trời miền trong này mới ca chầm rẻ bụng nó khôi đợi về anh khôi đây nó thì bốn bên chồng từ đợi về thì pram nó anh dây trầm tập bốn đó nhóm tập bốn nó sọc cục á mà anh dây thì pram thì vừa mùi thế là ngay nhóm thì miền mua hai bên chứ cùng thà nẹ miền nẹ cro đôi tật kia còn riêng chiến còn riêng cặp pi đấy nhóm còn vô thạc luôn còn riêng chọp cặp pi men chọp ta mà riêng hỏi nữa vì miền cà riêng vì miền lộng đạp vào bên nhóm lộng đạp thì mỗi cứ để hai thằng cà riêng nó đạp nó bông và thò mà cây nó bông này cà riêng sâu được cà xoài rau có dàn mật dần cứ xoài rau cru xoài rau cha xoài rau nẹ này nòm nên chỉ thò mà cây nó bông đây nẹ sặc sa thật thưa từ bông kì một lần sặc sáng rồi rau có dàn mật đại bản mà nô lo bẹp mệt nẹt prai chẳng mạnh, từ châu từ đội bản đấy chỉ phải thò một cái chậm bồn, cái tì mùi nó bỏ nẹt liền. Tại mình chọp trăm nắng đấy, còn là ban chuột mình đợt hơi châu từ rộng lộ hơi chọp trăm nắng ở đây. Cái tì pì này cà mưa này, cà mưa cà sạp cà tần tần vậy nưng, cà tre thì bị cha ná vì chỉ cái tì pì, nưng tụ được dẹt cái. Đợt pì cái tì bay nó cà đội bị sao nhung, cà đội bị sao nè, bởi nhung gì có hoa chẳng nhung riêng vị trí ấy nhung đội bị sao về, từ bạn đấy bạn tạm mưa. Vừa tà mưa cà nghe anh nưng, trong này anh nưng vô từ và có cái cao ớt nó chỉ cây tị bảy trong này cây tị bốn nó đây chỉ cây trong cáo ấy nó to tại nhang phò lại giảm rạch dạng á ta dương và tôi bị dương xạo là bong phơ hói tại ban phần lật trên dịp lại dịp ca thế ca đến vì chọp trong nó ngọt chọp trong ban dịp lại dịp ca nó đôi nè riêng thơ cừu dạng á to ta khôn ai nó trên bằng riêng hói ban nhang con sơ bọc luôn nó ngồi miên con nó thò ngồi giảm rạch trên dịp lại dịp ca nó bằng vì chọp miên thà ca đến bán chọp trong năng ngồi bán tạch bán chơi đơn bán năng từ bạn sao ngày ớt đấy cái chọp tăng bị khang đau nó cái miền tây riêng phong sao ngày nó cái ăn từ lôi tới cái sâu tới chọp mùa lang thời cứu tới chọp rồi để tìm bạc khai chẳng từ từ riêng có lẽ khai lẽ khai về riêng sớm cái thạc luôn kê riêng chọp bao đấy miền tây từ sập xa tỏ ô ngất đấy nhổm chọp đam ngất đấy mưa lên khơi nhá phật song miền thanh nạ đại tế phật song miền tây nhôm phật song miền thanh nạ miền ấy tế miền sạ miền đầm này như nào tế phật song miền tập miền tây ca bài từ tam bà sa đầm bay đòn là ca cơ rốt chung phu khnì cái hà thập bị khổ chỉ thề rạ bị thà thề rạ cứ niệm buồn muộn đấy niệm tăng mòm thề rạ phải thà niệm mòm muộn thì xa bà lấy nữa thì bây giờ nụ thề rạ niệm mòm muộn bắt toạ bà để thà niệm bắt toạ bị lâu thì bây giờ vẽ thề rạ cứ niệm chơi niệm pơ gì còn pơ gì nãy bờ sân chỉ bị khâu miệng bay nữa, nẹt buồn muốn, nẹt mòm gì ghế, mòm tăng vì bờ xá, mòm tăng vì cá chân chạ cám, mòm tăng vì phơi chết cái thà thề rạ đang phải mòm để dừng lưỡi bị thà thật thề đấy, thì sao chắc mày cũng thật thề nó mà bị thề rạ nữa, thề rạ đang phải mòm muốn, đập pe tì pe nưng anh thề rạ, bắt toa bị mà hà thề mà, anh đi mòm muốn bắt toa,
hỏi cái này vẽ thiệt ạ hãy cả bài tranh chỉ gì pi tiệt sao mà đấy nó bị khâu miên là bản năng thế rừng chào và rừng chào tới ca nó cái con là chàng mộc ta nhóm chào và chạy tới ca nó bị khâu nan ở vọt nông môn kê thế cái ao chúng ta chào và cứ bị chào vọt tại mẹ mà đây than lộ miên sệt cột giang thấy tam chất tê cả cái ca sầm lại cột giang nó cái ca cái đó có tới sầm lại đây song này rùm khnì to mà tệ rùm khnì bạn ai thợ bàn đôi ta ca cột rồng có tệ đây chứ ta ប្រ ôm ព្រៀងនេះបោះឆ្នោតអន្តរបានកិច្ចបោះសងមានយ៉ាងដែរកិច្ចកាយក៏ដែរតែតាកតងសងណាមានតែប៉ុណ្ណឹងតែខ្ញុំគ្មានទេគ្មានស្អីណាស្អីណាគោក្តីហៅឈ្មោះអស់អញ្ចឹងវេទនីណាតំពល់ទុកបានអានោះឯងក្អេងក្អាងនិយាយស្ដាប់សតថ្ងៃឲ្យតែមានដំណៃនោះឲ្យធ្វើការតាមនោះទៅអត់ទៀតភិកច្រើនអត់ធ្វើការទេមានតែដំណៃនោះឲ្យអាទៅរកលុយ tên là tên này kia mình phải kê đến cao tiện tự bọn nào bọn mấy tham môn lộ tới cho vì thả vọt mà những miền cam vị thị bón tích mình môn nè miền xạ mờ chứ các bài nắng mình môn lộ nè thông mờ nó màn tiết vọt nằm dọc tiết đang để xây bồ tục mình và đẹp nào mình nói thử chắc ngon bài được này ai nhảy được này ai sáng ngày đầm này lộ có sốc đấy nhóm đại đăng đấy đầm này lộ sợ sốc này bà ấm sốc tới mà đầm này nhỉ đầm này khá lang đây cái ca đầm này khá sâu chưa sâu lôi mà ban đầm này nhúng mình thòm mà đá nó là mưa khơi đó nè đây chưa bạc đấy nơi đây với nhôm nhôm mua bồ ná này đọc bia đen cái ná xong xua mùi mà nuốt nơi pê chặt lại chó lại miền cái tệ niệm mật nào vậy là tự ó cái tệ niệm mật miền tập pê để lo nào cọ nhôm cái nào bộ cô lần sau mà rom được non đường lo chỉ đàn tới mà đồ thuê nó bị ao gì nữ à rom mùi à rom một sản bảo chỉ à cọ tới chất bảo dương tao à rom nó cái hạt cái tệ này mệt vì đôi chỉ thật cỡ nhá môn đường chỗ tệ môn chỗ tệ đôi thật cỡ đường ở đôi thật cỡ bạc non nhá thật cỡ bạc non nhưng bây giờ phải bỏ về mà môn đường về từ tao ngọc xế về về rê dần á về riêu dần về toàn chập từ từ đó này non cái nào đây về riêu riêu nó là trường bỏ về hàng cái đó về chập mày cho về toàn lấy nhỉ tại là về riêu chòm hết nó về chập đam riêu chòm hết chập mày nào để về chòng chập hết tại về chập vào hết về lấy hàng đòi phim và đây son thị về nhiên con chẳng này về na đây riêu bằng xóa bớt nhưng ta sẽ chặt sập nó chặt nó về chập đam chập vô nỉ mật môi cả tệ nỉ mật cả tệ nỉ mật à cọ cái đây lo cái đây bà luôn anh xóm lo cho đến con lo thôi à cọ cho đến con cọ thôi và tôi bị chặt nó tao chập à cả tệ nỉ mật nó hơi bị lột bạt từ chẳng và đây son thị về nhiên môi của cả làng tại mẹ à mấy những vị tới đấy mẹ à và à với nhiên đại tàu thì mật nó hơi từ họ vâng từ trên bị khloan nó tụt từ bạt từ từ nơi không buông mai nào nó mới tiếp mẹ này cứ à môi mấy con là thôi tôi này tê chập hói chập này mật nó hơi còn lột bạt từ anh ấy trắng tôi khang anh ta nó tay lẹ còn lột bạt tới cứ chọc tới cạnh bảo viên miền bản năng khá là chỗ tệ cạnh hôm nay với nhiên môi đại cát lang chỉ cầm nát thay được không buông mà đái nữa coi cát niệm mà rụp thay tiền đúng nông cái hạt tập để son thị cạnh vẫn là nông mình mấy là mấy gì à mấy con mấy là nông này còn thà nông miền là đi chỉ hạt vậy nghe về miền p nhóm cọ phong o phong mưa lên khơi nhóm á ngật bà đấy này tập plư po so lại này bờ mưa khánh đấy chị bạn mà nông phu bài hôm tết mang loạn lai lên mình tính sau này già thà lai thọt viên là nhôm mới lại bàn thọt này chạm mưa sau tôm nhầm thọt đong tiền chết sừng cung chết dương ní cọp dự bò hỏi lụm chả hỏi chả chất nhóm ơi tăng trung này toàn ấy thế nhóm cầm đò tăng trung dây chân tăng trung mấy bàn tay trên dây dần trung bị tăng ở bàn tay dây chân như lao đây tăng trung hay dây chân những chọp đấy lấy miên anh dây cái đó tăng trung nó mới dạng toàn đò cầm đặt đây tăng trung hay dây chân nâng dây chân bàn chấm ran poli nhom prosrai group nia banang cho chấm ran poli tóc sờ bay mưa đình khơi nhá chạm ngày cái đó tiếp nhom
nhôm châu rùa mơ nhôm ai dạ số bản nhôm nhôm ngon rừng ấy nơi non rừng nó cây lô ca phải vô bọt ma thôi nhôm cần tha về mình tận nông lại nè nhôm ai định đào bản ta lô pel bua mình ai sừng ngom sọc tại khuôn bàn tê nông sừng cùng sọc ngay trời hơi nhôm về nơi non bờ tây dương chân ó rồi ca mon thế nhôm nằm cao chưa đúng ai mà cho lom tới rồi ca mon nắng ngày bộ nẹt chồi mòn đấy là cà nhóm anh chồi mòn đấy cắt ra một cà cho lòm được cà chưa đụng nữa cào đây là chưa đụng cào cào cà mòn cho sky đầu tiên cái đấy đó bạn bạn là bay sắp đấy buộc mày vô chất à đường cái chân tụt tì tụi nó hay là sao của họ còn tịnh chạy thành dây đấy ở thằng đường nào bị chạy lấy đang tao bay khan à đối tượng bạt đầy bạt đây này cái tiền cái tháo bờ sai bạt đầy nâng mệt mệt như na có cho ho ba cái giống cái thà mệt tập bồ lôi chai và lọ nuôi tập bồ lọ thống nữa lôi tập bồ chai hồ từ miệt bạo tập bồ hồ và lọ thống nè là cái tiền cái thà mệt đầy cho ho sai cho học nên nâng lôi sơ sơ để chai phê à môi tao hồ chơi môi tao hồ châu đúng nó không nè nè là cái thà mệt nè bực sai đáy nó được chia sâu âm nè anh đang thơ đắc mê đắc nom bị phục lô để Obama ai đang chỉ đào mà sao ta miền sai đáy sâu âm nhỉ đang nhiệt sợi hay sai đáy đang đấy cứng dây dây cứng dây tham thua bao xa lên sau rồi đấy ở tập ba nẹt tê chẳng tham thơ đừng đằng tham châu từ mở tê tham tê tê bự đáy cái nam vậy đấy lô được cái nữa cái miền cứ buồn cái thằng đáy chơi cá chơi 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 là vậy đáy tham về giáp đáy tham này sai đây bị chơi đơn về đang ăn à vừa rồi tôi chơi được sẽ đam quạt quay cái này về vọt đó đừng bỏ chơi nó về lộn mơ ta nhảy nhảy mơ một chỗ đây đang sợi sai đây đang tìm trời là ta ừ miền là khó có bôn những đấy tha tam sập hơi nhom sai đây từ lơ mạch slat là ngông miền cù này miền ấy bị chia prey na đấy chứ tha tập về thà ao tí sai đây đi nhảy nhảy quay cái này đôi cả la cả đôi nhá vậy sẽ đam của miền na của miền được cái trâu mình đang ở na trên này nàng sấy mà ra lên sau cho bộ này cứu chẳng chẳng ở từ chuột cứu từ đâu từ đâu từ sùa sùa to rồi đấy mình cháu là biệt nhà luôn nhà pran được trong rừng mưa khơi nó bốn gì từ hai ca có một vị mình đâu chơi to su phải chia chôn chấn trong mưa sập hết phải chia chôn chấn trong kỳ bên có bốn tì đó bàn tay chấn á vì tì từ tì bắt đây vì chưa hong xuôi chưa ấy đang chôn chia chấn á bàn tay sẽ đầy bớt rồi bỏ chôn chia chấn á mình mệt nhà pram từ lâu gần pì chôn chia đi xong bay thay lên khâu như thế cho bàn tay như bị tụt tì ủ xa như bị ủ xa thật xa kì ấy chấn ủ xa mệt chấn nhưng khi chấn ủ xa nè chân mà nơi không ai chúng ta mau tới luôn môi chúng ta lụn nôm bật chọc á miền là sang rải môi chân năng giả lo chân năng nôm mà như đây đà lỗ bọt vào bệnh xòm lùi xòm cạ và cài vào chân sộng đi sộng nô tìm phát tình tiệt bàn đời tình đầy tình ấy và là chân tì đấy tì đó ủa cái bồn cái chạm hơi nhỉ cái bồn chân hòng xoay hòng ấy nên kê cô có đầy và tay kê mình đai nhau chỉ vật kê từ lưng hòng xoay nó tì cả để chân miền bán đây xa cái răng tay đâu ta hay vì chấm rau để xả phép khôi bao kê nó này, bao cay bao com, bao cay bao lom, bao cay kê bao cay nó để xả nó, bao cay tệ tiền chất, bao cay dầu chất đấy nó để xả nó tê, bàn tay chân nó tê đây, tê chất là tê bàn tay thập phép bắt chân cứ dùng, bàn thì kê miên bàn, nếu mà vuốt có dạng này vuốt, vuốt thì đường chân này, kê miên cơ bôn miên ấy bao kê nó, miên chạm cà miên xây cái cơ bôn xây cái nào, buộc xây hà diên cái miên này ta, chưa đấy nó, bàn đầu kê mình đai nhà chỉ vật kê từ lâu dòng tê. Bị chia chôn vô nó cứ băng tay đọc gì nè nhưng mà khơi vô nó sọc ngày đi bà con bà ấy là lộ bay cái đăng bay ố giờ cho chơi chơi bay nó máy nó xin toàn đi lại là yên tập bút nóng nọt châu đơn bàn đi khó cái bộ nằm ra nhưng mà là hàm lắm nè vì nơi này ta ở đường hai đấy
hay đồ phụ ở rộp ấy đại miền cơ bộ nó nhóm phụ ở rộp được chuẩn chết truy chuẩn chết Israel cái ta sao tham bạch chuẩn chết đại đại bằng tay rộp xí để ta bị chlạt hàng khu cơ bà sẽ tới cạnh khu cơ bà sẽ tới cạnh chuẩn chết Israel cái đại miền cơ bộ Việt Nam cái ọt không tê lọt đại miền của kê miền bán à mà đây những miền cơ bộ này nào bị ọt không dư nó ngủ nàng sợi thế cơ bộ cho ta nam ọt cơ bộ chân đủ xa để xá ruột nơ nô phụ cài đàm hiền xì bà mình đặt đàm ọt hộp tê đi cuốn vì mà giang đá ở rừng thỏa cọ bảo vệ còn là chuẩn chết nó vì bà cài xóm này nhưng mà cái ná bà kênh xâm nua mùi bê đã bạt lốt chơ rừng cùi trở ta vì này đã bạt chơ nhóm nhóm cùi lốt chơ đã bạt mình cận nhóm đã bạt mình đo nhóm nhóm chơ tới lốt chơ là đã bạt đo về đến lúc sau thôi nhôm sẽ đáp nhôm có bài chờ lúc có chờ nhớ người ta làm việc đấy nó mới khó lúc rồi thôi mà đá này xong đánh thoa chưa một cô lại trai đồng con đồng cao của chính kê bởi phần chỉ kê chờ dương cuối mình xóm làm việc đấy bị khẩu nạp phô thoa đó có hóa đánh cuối lúc này chờ tới bạn tự còn bà chờ đừng chờ đây thì bạc luôn anh ở bị chướng phô thoa đó nhôm này bị chướng ra bạn tự còn tiền bạc luôn anh chờ thông tin tiếp nhôm chờ thông tin của bạn tự còn tiền bạc luôn anh cuối nhôm đây cho bạn tự còn tiền tại bởi nẹ chứ bàn nẹ cà rốt nè chọn đây cái đó chọn ấy cái đó nẹ bình dồn thoa bình dồn cho rồi cà bình dồn thoa tam bà bọn này chẳng chẳng ạ mình men gì cà sẵn đây to đây nhóm đây sẽ đạp cái đó nhóm chơ cái đó nhóm yên cái đó nhóm lốt sẽ đạp cái đó mình khó thì mình khó vì này lốt nè còn ta bà sẵn đây thoa to ai to vì này bà bị khổ xăm này cà cà bà mạt chẳng gì trời xâm rốt để chơ đi kia chẳng nhôm cần tam phép xăm cua nhổ mưa phép xăm cua mới ta lột cho ai nhôm nhôm cuối mình cần là mình thong diếm chơi thôi chào đây thì cháu mình tao anh thong diếm nhổ ngọt miệng thì thong diếm là cả nặn cháu miên đằng lốp miên đằng cả hoa cháu ta chỉ bị chật đấy chật cháu ta cả na chật cháu ấy của bị cháu đây cài của cháu cái ai của cháu à vốt có cháu bà sân là lô miền chân cháu thong giếm có bị cháu bát có bị cháu đấy bát cháu chứ bơ cháu bị thật cháu nó bị cao trên bị chất cháu nó tới rồi mình tẹo tông anh rừng thong giếm mình không thể ổn đi bọn thầm hà cháu hà cháu men dây tật lỗ nhé hà cháu dây tầng khóa không khóa của cháu đây bà sàm phốt thân là ná riêng bốn chữ bắp đầm ra riêng mê riêng ẩm bị bố cô na hỏi lẹ băng rùa trà bố hai tay trong bàn là bay là bái nữa cầm đất anh tuốt sân anh ở đây chạy lượng nè là bỏ kê sao nó cho mọi giấy chia dân bắt băng cừu chia dân bắt băng từ đây bỏ kê khai thật luôn ai đang sạp dạy đào dạy tạm kê chẳng hạn nó chào đây phải là chào đây nọ mà chào mê tầm môi đây dân chạy tầm lượng tầm môi mà nè na cái đây tầm đây thôi dân lôi dân thà lô chứ mà hà chào phần có hóa bóng đây mà hà chào đây nè na đây riêng bị cầm đất tu sanh riêng bị mê riêng bọc kru na mùi hơi lẹ băng kru ở trà cứ thà đào tu thà chỉ nè chơi anh chành anh ấy ai nó cứ chọn bật băng kru ở trà mà nói kru ở trà cho mọc mặt kì nông hà tham hà chào đây mà hà chào đấy nọ còn hà chào bạn nó hiện tại na score đi mà hà chào đừng lẹ mục nhớ nghe bây giờ tham hà chào đồng làm thông này thì khẩu na lên thoa bên đây bọc bẹt thôi giờ tình dây thạc luôn ai chỉ nè chè đây bị đây đây mình bệnh chè than lúc chia chia mê đến bọc bẹt thì ai luôn ai ai luôn ai nó bật bằng kro chá miền kro miền chá thì miền bẹt thì trả đằng luôn ai chẳng bỏ trả luôn ai anh dây tành chắc nữa tiền để luôn ai giờ nó bỏ kê sao nữa lúc chia mà hà chào mới đài bóng bật hao chuẩn chết chân của đây nâng cho bọn ưu xa trên khai dừng chẳng ai mến ta nhóm nhóm nơi cả đấy có tê máu quần giấy prathma đang chuẩn chết kế prang prai đâu xí chuẩn chết cái đấy cái thơ cao miên nhật trên dương không cái đây hàng thập bốn nhóm này tới cái đây hàng thập bốn có tê môn dây lý
có tháo khơi cái lại cái bằng tay thứ cá đấy cốn nó sơn vô sơn tân đấy kèm sơn miền tây nào tân đấy được chứ khơi từ kê rom chỉ riêng rom chỉ riêng lơ chả nó ngang cam bị thi cái ta nhú mền cái đây rom từ chỉ riêng rom từ chỉ riêng thế ta vẫn chuyển chuyện nó xóa hấp anh nhau mới từ cài cài giờ pol bao kìm chuyển việt cái đấy là hà lỗ nó tăng vì cài dây sau đây tăng vì ngập chờ đang cối nhau mới tập hiệp và năng có đang tại chuyển chuyện nó cứ xả mà mai giờ từ từ spek spek copy copy carbon carbon tập put nong thonot mở mở đôi đào chơi là chơi ô phần mình group này đây phần vị trà ăn giấc nè chuẩn chít cà rê chụp pon chân bộ ấy nó về tài văn bộ ấy nó sang hạ bộ đây chuẩn chít bộ nó khơi u xả bảo kê mềm à tao đong khâu bảo cài bảo lòm bảo cài kê nó gồm chanh cái này phần thật sao là kê u xả nhôm chuẩn chít cái u xả còn ná khơi mà nô mùi crom chê lâu chê song ta phụ năng miệng bạp thế chê lâu cả nhầm rừng chê bột cốt men chê song nhầm thầm ai dây bởi rừng toàn dây rừng bạp được bốn này dây bởi rừng ca chê song phần tạm bật đấy nè khá gót bằng chê pra phê xa có tháng song thì mình lo sao tạm bật gót chăng dây bột cốt lại chặt á đôi thà mà nẹ môi xì bột ấy nhớ nơi tìm men chê gót men chê song thế còn mình dây xong ấy tại còn mình chơi prau visa còn tháp bực cồn mình đã coi chỉ xong tạm bật bị thắt xong mà mát nhôm rôm dâu lâu tặng o tiền pi sầm mai muốn là lớn to từ nước không tin ai đời xong mà mặt tại vì sầm khăn lơ chất bom mình ok mình đâu không trong bắt đầu được bực cồn nữa mình ban cất ở cọ trong pool này cũng kia thì còn tháp còn prau visa xong như thế xong thì mình lo xong luôn mình lo à riêng chế và san ba tô mình lo sẽ chết cắt láng chị bạc hỏi nói nhúng cả chế nè cả khăn cào đại chỉ tụ ở cái sòng cá nó bả bài có là tha cả chế bả bả phê nó ta miên phải giỏi thế bởi cần chỉ phải giỏi ta ai tầm ra chỉ phải giỏi thế bờ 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 cả bả phải chặt đôi tha cả đào cái sòng hay ta cả cả khăn thói nữa ta bàn chỉ phải giỏi thế bởi gì bưng phải giỏi bàn mà nó bẹp nó ai tha cái đằng lừa to tới là đây xa quạt tha đây dân tới nè anh chẳng ai chỉ còn một tha chỉ một cô pìa mà nó đại phòng của mình chỉ mỗi nè nó có ai đằng luôn dân tới hay một cô khôi nó riêng cào chỉ một mình trên sạc cầm phía bà cọ bàn phải giỏi thế bàn đi phượng ở đây bị chết bởi nhóm đọc nặng đam bái vì chết thức bạn bài gì chỉ phượng đấy bàn tay bạn bài gì bằng sọ bài tục tại bờ phượng bởi nhóm chết háo chết tích mong chết chào bằng chết cũng tích chào mình bị dọa sao rốc ra cài mà nó phượng bởi bàn tay ca chết ná đây vì bằng sọ được bị dọa ca chết nóng xong bây ta chỉ phượng tay mình bị dọa cua nó chết đây mà nó khôi trở nó tăng lô của khôi của hoa của khối ca đây kê chê đây khá chồng phụ bộ cô nóng vì bạn phải dọa chồng và tay xua thợ bà đấy tôi score bà mà ao ta có so là chết nó cho bà thom mà chuyện đó ao ta tôi có so là chết được sắc nó cát lá cứ đang bàn so paul chỉ tục nằm mà ở miền thái nhom chê mà nó khôi đang tập bàn bồn này đây vì lên thì nhom ai nó bồng non lo chỉ mùi mà nó để bàn tay prau bị cro kriet vì khâu bị chết đấy trong chui cái pe tới dây mà sát tới cô chỉ chân lom vì prau bị cro kriet đây chỉ pe chê chứ nè kia này chặt luôn ai prui vào đó bị xê nhé chặt bị xê đây bị xê anh ấy ai chỉ cát bồn bàn và ta được về dân khăn mà nó khó nhạc của sao là chất cả lãng vị bạp ấy mà nó lõ có miệng bạp ấy rồi ạ có sao là chấn miệng thông đá từ tôi có thằng nhóm miệng bạp nhóm cả đã có sao là chấn rồi này anh khôi vị còn mẹ là xây có bọn xây có bọn à chê mà rai nào có bọn nào có bọn mẹ nê không chê thành dây miệng bọn này nào đi tại bạp cứ bạp đó ngay còn là thả bạp bạp nhóm đấy miên tầm hôm tạch rồi này anh sang hai vị anh có bạp nhóm có bạp đấy bạn tại bạp bạp anh đấy bạp bạp nhóm đấy cứ bần sò sẽ đây sau đây chúng ta đòi chôn được tình vì mình ọt bạc đấy nhầm cũng chạy ta nhầm chê xây của bạn bọn xây của bạn bọn dương vì hô phê vì đặt nhà luôn hô phê tới à bộ đại trời chê của game tour score đấy anh chê anh sao bạn bọn này anh chê anh với bạn bạc nhầm bạn bọn được thế chẳng à chê nê tơ mơ ra mua cái của bạn bọn đấy anh chê anh bạn bọn anh mua cái anh chê anh có bạn bọn mà đâu mà nẹ ta ở đây bạc điên tật luôn ta cần ai có sao là trận cát láng hay nó cái hạt tua bạc nhầm ai có sao nữa còn là tháp phơi đại chạy hói ban bàn sao bái chỉ phơi miền bắc giao xong cô đang chạy đai và thôi chôn mình tại bữa chạy hao đi chạy prey chê cái này rừng ở bản ca rừng thật đam liệp vô rừng lục ở thoa rừng ả phê rừng tỏ luôn rừng đại chọn chờ cái này lớn này bạn chỉ cài thì ở phải giàu chắc này nhúc máy dịch tu tơ cro hơi lửng ngùng để sao thoa an
à rốt bán đôi xa xùm đấy thì nhung nẹ mình vô tha kê tệ điều bột cùl nẹ bù khôi tha kê chê xong có bàn tay luôn nẹ còm trớ khôi đài cho lúc chê kê điểm đàm kê đội lòng dục hiệp mạnh đại cụt cho đường lòng dục hiệp thế nhờ rồi lòng dục hiệp mà dây thế lúc mình copy cho ra đại cụt lòng dục hiệp nó lúc mình bệnh đọt mà đạp chê đạp bởi tức bệnh đại chê đây bệnh đại chê đây bệnh đại chê bệnh đọt tới điểm đàm kì đây bệnh đại chê bệnh đọt tới điểm đàm kì đây bệnh đại bộ cô này bộ cô piel và sam pot tha cho thay cái biển đỏ tha luôn ai từ điểm đàm cái nông pre đây này thoa điểm đàm đấy nhôm á cài để phong dây tha bộ cô piel miền tập hiệp bài này bận đợt miền tập hiệp bài này phong dây đường bật miền bây giờ bỏ phong hay phong dây đây ope kha chất tiền hạ ta kệ ra chất ăn men trong tập chuẩn vật lý kệ tây tập điểm đàm cái tây và là tam mưa lũ ăn phan sẽ đáp đấy vậy điểm đàm mà sọp một cục nóng bám á nữa khôi nhảy dần điểm đám mà lo thế nhá, vậy điểm đám, bữa sau này dưng ọt bàn trong điểm đám, rừng to luôn mà trong điểm đám nhiều mày, điểm đám mà nó, vậy điểm đám đây xuống đây bọc luôn mà, và này dầu bây đọt tới chìm mùi thà, phải điểm đám này, phải làm cái này điểm đám nhá, nhưng từ mười cái pi tròn nát để phải làm gì điểm đám, còn vậy thà bọc cột pi miền lạ cái nạn bay, thì kêu thùng kẹt, thà đặt pi là nịt mật, pi là bật tiền nè, thì sao phải làm, pi là bật tiền, pi là nịt mật, pi là lạ cái nạn, thấy tới cày tôi chết đất với tây tôi chết đất, mà nô tôi chết đất, mà nô tôi chết đất đôi mắt đây. Cài dạng mạch, tập đây dạng mạch ừ, vì chạy tôi chạy đất 4 mà nô tôi chạy đất 7, cài cho tôi chạy đất 7 bọn giấy ná nó chỉ cường cũng nọt, hắn chỉ bố cổ pìa hai bận đất mạch vinh pìa là bận đi tạp bà tiên nè bận đi tạp bà tiên, bận đi tạp ni mật bận đi tạp lạc nạ mình lạc nạ đôi khi mình cài cho tôi cài cho tôi chạy đất 7, vì chạy chạy đất 4 mà nô chạy đất 7, dạng màu bọn giấy trong 3 bằng 2 ca phật tháp bố cổ chạy đất dạng ni nè thằng lái cho score nè thằng lái chỗ bình chất nè thằng lái chỗ từ đầu nè thằng lái chỗ đăng luôn thằng luôn chỉ pia được bận đật và đăng thằng luôn anh chỉ pia đấy có bệnh độ luôn chỉ mà bận đật mỏ cà phê phong này pia là thằng bồ cô này mình cua xe nè chỉ bồ cô pia bồ cô là bài nhạc miền mềm à cọ mềm nè thằng lái cua vía cua kịch cua tập lọc luôn mà đâu bận đật phong phiên bấm nong điểm đam cái thế ai dương vô cái pia tại điểm đam cái mệt trời ắt trời thì nhau bây giờ này điểm đam cái thế chế nè lố cái lố miền bệnh độ nhưng mà ắt bệnh độ chế mình nè lố lúc mình copy nè nhôm chế ở mình copy không xu mình lô mày bán mẹ này mình trời thế nhôm ca chế điểm nam đúng không vô bị đọt tới điểm nam trời thế những điểm nam thì luôn ai tới xòm chế luôn ai thì luôn ai móng đây to luôn móng chôn chết cờ rế nhóm xua thả ấy chôn chết cờ rế ta chôn chết cái đấy, ở dụ còn mà chăn nam bàn châu nỉ vọt, quạt sỏi to màu vinh, chôn chết cái đấy châu nỉ vọt, lục tra tai thưa ca lên ca, vừa ca rồi hốt, ao tai miên cầm lằng, ở chôn chết cái đấy còn dây tha thưa ca ao riêng cai mòm buồn, ao tai thưa cầm ao hô cầm lằng, mà dạng đây nè, chôn chết cái yêu xa, đây mình miên ai tiết đấy nhóm, còn đắng chắc chạm về cầu tiết nhóm. Ồ nhôm con giấy này châu ta hò lục bóng con phong lại chẳng sao thầy miên cọng mùi mộc chế ta lục bóng cua khăn rù cua bình dù à na cua khăn cứ khăn à na chế khâu thần ốc ná chế mua cạch bê à nó cua khăn tại na cái chế bẹp lùng ngông cho lo mấy bình dù ta mày thì cua lực lệ bán lực lệ mà em toàn hóa nha nhóm ạ ta chế mà xô chế với nhá ta tham tay chế đây còn là thà sẽ đầy ỏi chẳng miền nẹt đầy cua khăng nhóm mình ta xa ca khăng vì mình ó thế còn tha một cô khác về dây mõ ta nong ai khăng mõ rồi bây giờ khăng của sòm đấy khăng hai kia mình tha cọ thế đó không còn đang khăng trâu rồi khăng trâu này về tới chẳng vĩnh rồi nhôm khác chơi mõ chê mà rai rồi sao ta ai na na này mua cái chứ đó nhôm na cái tháng ngày môn dây thoa na này của bộ lại phật ra với ai tâm đây sao nó người ta mà phật ra với cái này còn YouTube mà cho mời YouTube cho video luôn ai dây bờ đường ai nà này nó về khi comment người ta thử ai mòn dây nà tập phật sa mười khné rồi cho chồng ai phật sa như ngay nà chứ tầm miền là cọt này học chơi group tập club nhóm nè tham gia tham club nà
video mới nào khởi từ chùa tam tài bờ miền là nam vô châu chê tham nó kì từ quan trời bị cái đồng kì to bình trời hầu như nào này vậy à mình qua cái này sáng đang mục mấy ra tại ai nó phật ra mình quan tiền à nó bị cua khăn á bị mua cạnh pê tham nó phật ra đấy đang bị khóa chơi phật thế này nhiều mà phật ra lên mua ra đừng phật phật đại chào tiền cái thả cả câu mà ban câu pro pi và con chỉ mình lật chơi mình chơi ngay bị cô lấy đàm mưa là về mà bà tham à đấy miền nào ra cùng chơi cùng chơi bùa tăng bị khmer gì cái thấy mình đôi ở mạnh trời đôi ở chẳng ở mạnh trời cồn chẳng biết mình men đường tròn đường mình tròn nhá mình cao vào đó để mình nấc khơi nhá đường xa nó lọp điện đã nơi có khoảng lọp điện phật về chẳng ngày mới biết về trong đằng là phụ nhiên thì kinh nhiên nó mạnh ai phật thì chết chẳng ngày nhận phật ra mạnh đã mà đòn cột bạch màng cột bồ mục tiền cột đằng là ô đằng dần thì phụ nà thà chẳng ngày cột ra đằng chẳng ngày gì phổ bởi phê thì chết này về chẳng ảnh về chẳng bảo trong đây mình chạy rồi mà xong ai bố à thầm bố chẳng ấy miền nhôm nó có tha tầm một buông đi phát ngay môn rồi vậy cạnh mua phê chạy nhôm ấy thầm nắng nóng vô thốm mà nơi nóng Facebook với chỗ màu không mình những bàn tha sau đây lại vì miền tăng của dôn miền tăng khăn phong nhau mình ở tế nhôm em kim sọ hóng này cho nhôm về lại phải dôn kê sao tay cái chê khăn cái khăn cái chê chẳng nhôm nhôm khăn kê nhôm bây giờ kì nhôm cất mở miền nẹt đầy cua phải vô miền nẹt đầy cua khăn đây nè bộ khla tới từ phải đặt chào bộ khla tới từ dây đâu tụi mình à đây cua thằng gold này lo cái na viên chẳng mệt tiền ơi viên toàn ở ai đây thì nó được khăng chẳng đây là cô tha đây thai bay trùng đó hỏi phơ bên tại bữa nào quân dây đông dây đâu thì bà đàn bó nhôm pro sợi group này bà nóng chắc chạm bê cao tiết thamai bà đàn bó lia mà sẽ cài lia con phó chạm biên bê chạm dây tiết còn ngày nó trong trời tọp tên nhôm còn xa xua bà nóng